أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam bir seferinde şöyle dedi: ben Allah-u Teala'ya şükrediyorum. O bana çok muhlis ve vefalı bir cemaat bahşetmiştir. Ben görüyorum Allah-u Teala ben onları hangi iş için çağırırsam onlar çok çabuk bir şekilde birbirinden daha önce kendi himmet ve güçlerine göre ilerliyorlar. Ve ben görüyorum onlarda bir sıdk ve ihlas bulunur. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a olan bu sıdk ve ihlas ve sevgi alakalarını biz gördük. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın hesaplarının birçok olayı vardır. Eski Ahmedi ailelerde bu alakanın rivayetleri vardır ve bizim literatürümüzde halifelerin hutbelerinde bunun zikri mevcuttur. Ancak bu ilişki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a karşı olan bu alaka bazı ailelerde süre gelmiştir ve yeni katılanlar dahi aynı ihlasa sahiptirler ve olmalıdır da. Bu alaka oraya kadar sınırlı değil. Aksine Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerine Allah-u Teala'nın kendisine verdiği söze göre bunun en küçük cemaat parçasıyla da aynı alakası vardır ve bu alakadır ki cemaatin birliğini ve tek oluşunun alameti ve garantisidir. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam Hazretleri Allah-u Teala'dan bilgi edindikten sonra bu dünyadan ayrılacağını cemaate haber verdi. Bununla birlikte cemaatin tesellisi için Allah-u Teala'dan bilgi edinerek cemaat içinde hilafet silsilesinin cari olacağının müjdesini dahi verdi. Hz. Mesih Maud Aleyhisselam şöyle buyurdu. El-Vasiyet adlı eserinde şöyle yazdı. Siz beni bu sözümden ben size beyan ettiğim bu sözünden üzülmeyiniz ve sizin kalplerinizi perişan olmasınlar. Çünkü sizin için ikinci kudreti görmeniz dahi gereklidir. Ve onun gelmesi sizin için daha hayırlıdır. Çünkü o daimidir. Onun silsilesi kıyamete kadar asla kesilmeyecektir. Ve o ikinci kudret gelemez. Ben gelmedikçe. Fakat ben ne zaman gidersem Allah-u Teala o ikinci kudreti sizin için gönderecektir.
O ebedi olarak sizinle beraber kalacak. लेकिन मैं जब जाऊंगा Berahin Ahmediye Allah-u Teala'nın vaad ettiği gibi ve o vaad, o söz benim zatım için değil, sizin hakkınızdadır o söz. अहमदिया में वादा है और वो वादा Allah-u Teala der ki बल्कि तुम्हारी निस्बत ben bu cemaate sana tabi olan खुदा फरमाता है bu cemaate कि मैं kıyamete kadar diğerlerden üstün çıkaracağım ben onları. Üstünlük vereceğim bunlara. तेरे पैराओं हैं Allah-u Teala'nın bu sözüne göre kendi vefatından sonra hilafet nizamı cari oldu ve yalnız अल्लाह ताला के इस वादे के मुताबिक nizamın cari oluşu bir mana taşımıyor. खिलाफत का निजाम जारी हुआ और सिर्फ Vaktin halifesi को जारी होना ही कोई हकीकत नहीं रखता ve cemaat üyeleri arasında जब तक ihlas ve vefa खलीफा वक्त ve iradet ve sevgi, अफराद meveddet alakası olmadıkça ve bu alaka Allah-u Teala kurabilir ancak. को मुहद्दत का Hiçbir insanın çabası bu alakayı ne kurabilir ne de zinde tutabilir, ayakta tutabilir. या इंसानी कोशिश Ve cemaatin birliği इस ताल्लुक को न पैदा ve tek oluşu न कायम रख सकता ve ilerlemesinin garantisi bu alakadır işte. इकाई और वहादत Allah-u Teala'nın vaadinin tamamlanışının ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a Allah-u Teala'nın kendisine verdiği yardımları ve Ahmediye cemaatinin doğru oluşunun delili de işte ancak budur. के साथ अल्लाह Hilafet ile birlikte hilafete karşı cemaat üyelerinin bir ilişkisi var ya, eski Ahmedilerde bunun kapsamındadırlar ve yeniler dahi vardır. के साथ Gençler ve çocuklar dahi, erkekler ve kadınlar dahi, और नए uzak yerde yaşayan Ahmediler और बच्चे भी dahi मर्द भी ki onlar hiçbir zaman halifeyi görmediler. दूर दराज रहने Hepsi bunun kapsamındadırlar. Ancak अहमदी भी जिन्होंने कभी खलीफा वक्त को देखा भी नहीं है सब शामिल हैं bunlar लेकिन ihlas ve vefada çok ileri seviyededirler ve ilerlemeye de çalışıyorlar. ये Vaktin halifesinin mesajı onlara ulaşırsa hemen yerine getirmeye çalışırlar. बड़े हुए हैं और बढ़ने Sevgi ve alakalarını öyle belirtiyorlar ki insan hayret içinde kalır. की कोशिश करते हैं Bütün bunlar मोहब्बत और ताल्लुक का Allah-u Teala'nın sözünün tamamlanışının fiili şehadetidir. Ve cemaatin ilerlemesi dahi bu alakaya bağlıdır söylediğim gibi. वादे के पूरा होने की Bu शहादत है cemaatin hilafete karşı alakası var ve halifenin cemaate karşı alakası vardır. जमात को Bu Allah-u Teala'nın desteklediğinin delilidir ve bu yalnız kuru sözler değil. Aksine binlerce, yüz binlerce öyle olay vardır. Ki orada cemaat üyeleri और ये सिर्फ बातें नहीं हैं şunu belirtiyorlar. हजारों लाखों Eğer bu olaylar biriktirilirse, जहां अफराद जमात derlenirse इस बात çok büyük ciltler, kaba ciltler olacaktır. को जमा किया जाए Fakat ben şimdi bazı olaylardan, hislerden इसकी बन जाएंगे bahsedeceğim. Onların zikrini yapacağım. मैं Ki cemaat üyeleri halife karşı her zaman da onu gösterdiler ve hala da vardır bu alaka. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından sonra bu başladı. खलीफा वक्त से Ve bugün şimdi 112 sene tamamlanmasına rağmen aynı şekilde devam ediyor bu olaylar. बाद से शुरू हुए जो आज 112 साल Muhalifler बाद भी उसी तरह कायम है zannediyorlardı ki मुखालिफीन vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından sonra bu cemaat bitecek. Fakat cemaat üyelerinin कि हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम की वफात के iradet ve sevgileri
ve ihlas ve vefa ilişkileri hilafete karşı olan का Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a karşı olan मुवद्दत daha da ilerliyordur. İlerlemeye devam ediyor ve neden olmasın? से Bu Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in önceden verdiği gaybi haberlere göredir. Her neyse ben şimdi bazı olaylardan bahsedeceğim. ये हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशगोइयों के Birinci halife radıyallahu ta'ala anhu'dan ben bahsediyorum. Bir iki olaydan bahsedeceğim. Önce और जो हजरत खुलीफा मसीह Al-Badr gazetesi müdürü शुरू करता हूँ birinci halife radıyallahu anh'un hakkında şöyle yazıyor. Bu günlerde अल-बदर Huddam'ın mektupları iadet için çok geliyor. Kendisi hasta olduğu günlerde. Ve bunun üzerine birinci halife radıyallahu anh dedi ki ben onların hepsi için dua ediyorum. इयादत के İadet mektubunu yazanların hepsi için. और इन खतों पे Müdür yazıyor, müdür bey. Aşıklar मैं उन सब के वास्ते दुआ करता हूँ çok olağanüstü bir şekilde sevgilerini belirtiyorlar. Onlardan birkaç mektuptan रिसाल लिखते हैं iktibasını bir örnek olarak burada yazıyorum. तराव में अपनी Hakim Muhammed Hüseyin Kareşi yazıyor. Ben bir gün Allah-u Teala arz ettim. Ya Rabbi, Hazreti Nuh Aleyhisselatü Vesselam'ın ömrüne ihtiyaç varsa मैंने तो एक रोज जनाब बारी में o zaman कि ए मौला şimdi şu andaki ihtiyaçları sen fazla biliyorsun. Bizim arzımızı kabul et ve bizim imamımıza Hazreti Nuh Aleyhisselatü Vesselam'a benzer bir ömür ver. इनको बस तू ही जानता है Hazreti Nuh zamanında ihtiyaç az idi. Sonra madrastan birisi yazıyor Punjabi. Amirul Mu'minin sağlığının okuyunca o kadar mutlu oldum ki onu Allah bilir ancak. कि हजरत साहब की रूह बसेत होने की खबर पढ़कर Sonra yazıyor मुझे इस कदर müdür bey इसका अंदाजा sevgi olağanüstü bir şeydir. Bizim dostumuz Miya Muhammed Bakş Bey Avustralya'da ticaret yapıyor. साहब Bir mektubunda şöyle yazıyor. हमारे दोस्त Siz Kadiyan'ın साहब gazetesinde Hazreti Halifatul Mesih hakkında bir başlık koyuyorsunuz. कि आप कादियान Bunda yalnız अखबार Hazreti Halifatul Mesih kelimeleri olmasın. Aksine başlıkta dahi करते हैं kendisinin sağlığı konusunda bir kelime işaret ediyor olmalı. Çünkü Bedri açar açmaz ilk olarak ही में ही आप gördüğümüz मुतल्लिक iştiyak arzu ile करता हो arzu gözlerimizle aradığımız kelimeler से अव्वल aynı başlığının kelimeleridir. Ve canımız istiyor ki bu başlıkta öyle kelimeler olsun ki iç yazıyı okumadan önce bizim kalplerimize rahat veren olsun. जी चाहता है Onun için biz kendi aziz dostumuzun bu ihlasını müdür bey diyor. ही हमारे दिलों को राहत Saygı gösteriyoruz buna ve onun menşeine göre bir başlık koyacağız. इस इखलास को अजीज साहब लिखते हैं अपने अजीज दोस्त के इखलास को Sonra Hazret Abu Abdullah उनके मंशा के मुताबिक इस्तीफा Kiva Bajva'dan idi. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın eshaplarından idi. Hazreti birinci Halife Hazretleri'nin sohbetindeydi. Bir gün arz etti. थे हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम के साथ Bana bir nasihat buyurun. खलीफा मसीह अव्वल की सोबत में बैठे Hazreti Mevlana Nuruddin radıyallahu anh dedi ki किया ben zannetmiyorum ki मसीह इरशाद bir şey yapması gereken bir şey olsun ve siz onu yapmış olmayasınız. Siz onu yapmış olmayasınız. Şimdi hıfz-ı Kur'an bakidir. Kur'an'ı hıfz etmek. मौलवी साहब मैं नहीं समझता Hazreti Halifatul Mesih evvelin sözünü dinleyeceği 65 yaşında Kur'an-ı Kerim'i hıfz etmeye başladı ve o kadar yaşlı olmasına rağmen hafıza Kur'an oldu. Ben Halifatul Mesih'in sözünü, emrini yerine getireyim diye bir isteği vardı. Ona amel edeyim diyordu. ये था कि İkinci halife radıyallahu anh zamanında हुक्म बजा लाऊं Şuddi hareketi kuvvetlendi. Bu durumu görünce Hz. Musleh Mevud radıyallahu anh'un kalbi çok bir karar oldu. Ve aynı sene 9 Mart'ta 1923 senesinde bir hutbe verdi. रानों का दिल Melkane bölgesinde. और आपने उसी साल Hindular Müslümanları Hindu yapmak istiyorlardı. Ona Şuddi deniyor. Amirul Mu'minin dedi ki Ahmediler oraya gitsinler ve davet ilallah yapsınlar. Dinden dönmüş olanları geri
çıkarmak için, geri getirmek için bir plan ileri sürdü. Cemaat ve lebbek dedi. En yüksek tahsilli devlet görevlileri, hocalar, tüccarlar, her tabakadan fedailer o bölgeye gittiler ve davet yaptılar ve onun çabası neticesinde binlerce ruhlar tekrar Allahu Teala, vahid Allahu Teala'nın kelimesini okudular. Bir yaşlı bir zat, Kari Nemuddin Bengali, bir gün Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ikinci halife vardı orada radıyallahu anh, dedi ki izin alarak dedi ki benim iki oğlum Mevli Zillur Rahman ve Mutiur Rahman fakültede okuyorlar. Bana söylemediler fakat ben tahmin ettim. Siz dün Rajputana'ya giderek davet-i için, vakfı zindagi için istekte bulundunuz ve orada kalmak için şartlarla sürdünüz. Belki onların kalbinde olacak ki eğer Amirül Mu'minine kendilerini ileri sürerlerse ben onların yaşlı babam eziyet duyacağım ondan. Fakat ben Amirül Mu'minin önünde Allah-u Teala'yı şahit tutarak diyorum ki ben onların gitmesine ve eziyet duymasından asla ben sıkıntı duymam. Ben açık söylüyorum. Eğer onların ikisi Allah-u Teala yolunda ölerek ölürlerse de ben asla bir tek yaş dökmeyeceğim. Bunun üzerine Allah-u Teala'ya şükür edeceğim. Ki bunlar yalnız iki tane değil. Benim üçüncü oğlum Mahbub-ur Rahman dahi eğer din hizmetiyle yaparken ölürse ve daha fazla 10 çocuğum olursa onlar ölürlerse ben o zaman yine de üzülmeyeceğim. Bunun üzerine huzur Amirül Mu'minin ve arkadaşlar cezakumullah dediler. 1924 senesinde Hazreti 2. Halife radıyallahu anh Avrupa turuna teşrif buyurdu. Gelip geçici bir ayrılık dahi cemaat üyelerine rahatsız ettiydi. Bu bir rivayetten bu belli oluyor. Babu Siracuddin Station Master müdür yazıyor, diyor ki efendim biz uzağız ve mecburuz. Eğer mümkün olsaydı sizin ayağınızın toprağı olurduk ki ayrılık eziyeti duymazdık. Efendim ben 4 seneden beri Kadiyan'a gitmediydim fakat tesellim vardı. Ne zaman istersem Amirül Mu'mininin ayağını öpeceğim gidip de. Fakat şimdi bir gün dahi zor oluyor. Allah-u Teala Amirül Mu'minin huzuru sağlıkla geri getirsin. Sevgi budur. Kim yaratmıştır bu sevgiyi? Amirül Mu'minin diyor. İkinci halife radıyallahu anh diyor ki bir genç geçen sene benim isteğimi duydu. Sargodha ilinde yaşıyordu. Pasaport elinde olmadan Afganistan'a gitti. Amirül Mu'minin emri vardır, bir alaka vardır. Onu yerine getirmek gereklidir. Tebliğ için söylediydi, dinledi ve hemen Afganistan'a gitti. Ve tebliğ yapmaya başladı. Elinde pasaport dahi yoktu. Hükümet kendisini hapsetti. Ve orada cezaevindekilere tebliğ yapmaya başladı. Orada Ahmedilere de bilgi verdi. Ve bazı kimselere etki yaptı. Sonunda müdürler, görevliler dediler ki bu cezaevinde dahi etki yaratıyor. Mollalar dediler ki öldürülmesi gerekir. Fakat bakan dedi ki bu İngiliz tebaasıdır. Biz onu öldüremeyiz. Sonunda hükümet kendi koruması altında Hindistan'a gönderdi onu. İkinci halife diyor ki birkaç ay sonra geri geldi. Onun himmeti o derecededir ki ben ona dedim ki sen hata yaptın. Birçok ülkeydi, sen oraya gidebilirdin. Orada tebliğ yapabilirdin yakalanmadan. Hemen dedi ki şimdi siz bana hemen şimdi bir ülke söyleyin, ben hemen oraya gideyim. Onun annesi yaşlıdır. Fakat hazır idi ki annesiyle görüşmeden önce bir ülkeye gitmek için dahi razıydı. Fakat benim söylemem üzerinde annesi için görüşmek için gidiyor. İkinci halife diyor ki eğer diğer gençler dahi bu Punjabi gibi Afganistan'dan gelmiş olan bu Punjabi gibi himmet ederlerse dünyanın şansı değişebilir kısa zamanda. Suriyeli bir dost vardı. Muhammed Aşşava Bey. Hazreti Müslim radıyallahu anh Suriye'ye gittiydi. Lübnan gitme
gitmek dahi kendisine nasip olduydu. Çok iyi bir avukat idi. ले गए थे तो उनको लबनान जाने का भी आपके साथ शर्फ हासिल हुआ। Hilafete öyle bir derin alakası vardı ki, बड़े अच्छे वकील थे और kuvvetli bir alakası vardı. खिलाफत से कैसा ताल्लुक Avukat idi, onun için istiyordu ki her şey के delil ile ileri sürülsün. Fakat ona bu denilirse, halife tarafından bu böyle denilmiştir. O zaman derdi ki şimdi bitti. Artık bu emir geldiyse artık söz bitti. Karar budur işte. कि खलीफा वक्त की तरफ से ये कहा गया Alaka buydu bunların. तो कहते थे बस खत्म। जब ये हुक्म Üçüncü halifenin zamanı geldi. तो ये ताल्लुक Hilafeti salise. Ahmedi bir bayan vardı Amerika'da, Sister Naima Latif. आया Ona तो halife ve hilafete karşı çok aşk derecesinde seviyordu. Halifenin itaatine üstünlük veriyordu, öncelik veriyordu. Üçüncü halife Amerika'nın turu arasında bir üniversitede वक्त की इताअत tesettürün önemi konusunda üçüncü halifenin konuşmasını dinleyince hemen tesettüre girdi. Hicab aldı ve o devirde kendi bölgesinde tek bayan idi. İslami tesettür içinde bulunan. उसी वक्त हिजाब ले लिया और उस जमाने में İstiyordu ki Amirül Mu'mininin emri var, onunla karşı bizim alakamız var, biz ona biat ettik, onu tamamlamalıyız. Bu buyruğu. खलीफा वक्त का हुक्म Nazir Ahmet Bey, उस ताल्लुक को Haneval ilinin bir muhlis bir Ahmedidir, Ahmedisi oradan. नजीर अहमद साहब Nazir Ahmet Samal bu olayı beyan etmiştir. Bir Mir Muhtar Ahmet sahip adlı bir ilah sahibi bir Ahmedi Bagar Sargana'dan idi. ने ये वाकया सुनाया है Köyden. कि मुगल अहमदी मुकर्रम महर मुख्तार अहमद साहब Bagar Sargana adlı köyden. सरगाना Onun olayına beyan ediyor. 1974 olayında muhalifler kendisini sıkıntıya soktular. Kendisi çok coşku dolu bir dahi ilallah idi. Akrabaları dahi boykot yaptılar ve kendisinin eskisinden daha fazla imanında kuvvetlendi. Ve kendi dostlarını daha dairesini daha da genişletti. Muhalifler dahi अपने ईमान में पुख्ता हो onların düşmanlıklarının işleri dahi daha çoğaldı. Düşmanlık işleri. Çocuklarının तेज कर दी tahsili ve iyi bir ortamda yetiştirilmesi için onları Rabva'ya getirdi. Kendi toprağını satın alarak Rabva'da bir ihale olarak aldı ve orada çiftçiliğe başladı. Üçüncü halife ile görüştü माहौल में ve dedi ki वह ठेके पर लेकर Bagar Sargana'dan, onun köyün adı Bagar Sargana'ydı. Ben orada tarlayı satarak Rabva'ta ben çiftlik aldım. Taahhütli bir şekilde ve burada ben şimdi çalışıyorum. Amirul Mu'minin sevmedi. Bölgeyi boş bırakmamalıydınız dedi. Hemen yerine getirdi. हुजूर ने इसे पसंद Sahibinden para geri istedi. O da vermeyeceğim dedi. Çiftliği aynı şekilde bırakarak Bagar Sargana'ya geri döndü ve çaba sarf ederek sattı. Tarlayı tekrar satın aldı वापस अपने ve वतन बागर से pahalı bir şekilde satın aldı ve sonra 3. halife hazır olarak dedi ki sizin buyruğunuzu yerine getirdim. महंगे दामों खरीदी Amirul Mu'minin Rahimahullah çok memnun oldu bundan की खिदमत में हाजिर होकर अर्ज किया ve Meher Bey dahi bundan çok memnun idi. हुजूर रहमतुल्लाह ताला ने इस पे खुशनुदी का इजहार फरमाया 3. halife Rahimahullah bir seferinde beyan ettiği bir hutbesinde 1970 senesinde Afrika'ya gittim. एक दफा बयान Bizim orada bizim müballiğimiz program öyle yaptıydı ki benim için sıkıntı vericiydi. Çünkü 160 kilometrelik mesafe yaparak ben öyle bir yere zamanda vardım ki cemaat ile tokalaşamazdım. O bakımdan eziyet ince de değildi ki mesafe uzundu. Eziyet duyuyordum ki cemaat ile tokalaşamayacağım. Zaman az olduğu için. Orada bir konuşma yapacaktıydım. Müslim Hristiyanlar dahi oradaydılar, dinleyiciler.
Ben konuşma konuşma yaptım. Soru cevap soruldu. Uzun zaman geçti. Bizim müballik ilan etti. Tokalaşma olmayacak. Amirul Mu'minin diyor ki hayatları boyunca ilk defa bir halifeyi görüyorlardı. Onların yanına gittiydi. Onlar bilmiyorlardı ki ne zaman fırsat bulacaklar. Onlar bu ilandan rağmen zorla tokalaşmaya çalıştılar. Diyor ki yerel Ahmediler, benim privat sekreterim, özel kalem müdürüm ve diğer arkadaşlar o kadar ittiler ki nereye gittikleri belli olmadı ve onlar tokalaşmaya başladılar. Tokalaşma başladı, tamam. Fakat genel tokalaşma değildi bu. Herkes benim elimi tutuyordu ve bırakmıyordu daha sonra. Yüzüme bakıyordu ve bırakmıyordu. Ve sonunda bu olay yüzlerce defa oldu ki bir eliyle onun elini tutuyordu, öteki eliyle benim elimi tutuyordu ve zorla ayırıyordu ve sonra kendisi tokalaşıyordu ve sonra o da bırakmıyordu ve ondan sonraki dahi aynısını yapmaya mecbur idi. Diyor ki biz çok mecbur oradan çıktık. Diyor ki yabancılara söylemek için. Ben kendi Ahmedi üyelerine demiyorum. Onlar biliyorlar cemaat ve halifenin alakasını. İnsanlara ben söyleyeyim. Ben o kadar ahmak değilim ki ben şunu anlayayım ki benim bir ilim neticesinde 5-6 bin kilometrelik mesafede benim sevgim onların kalbinde oluşmuştur. Onlar beni hiç görmediler. Benim durumu uzaktan biliyorlardı. Onlar dahi öyle tokalaşmak için ileri geliyorlardı. Bu Allah-u Teala'nın yarattığıdır bu sevgi. 4. Halife Rahimahullah'ın zamanı geliyor. Kendisi diyor ki Afrika'da çok olağanüstü bir değişiklik olmuştur ve eski vakıfların özveriyle olmuştur. Hayret verici orada biz değişiklikler görüyoruz. O kadar yücedir ki onları düşünmek dahi oradaki cemaatler için zor idi. Ne kadar olağanüstü değişiklikler olmuştur. Çok büyük tecrübe sahibi Ahmediler. Kendi etki sahibi olan kimseler dediler ki biz dahi bilmiyorduk ki bizim kavmimiz Ahmediye cemaatinin sevgisinde o kadar ileri gitmiştir. Ve o kadar fazla hazırdı ki onlara biz mesaj verelim. Adamın birisinin ismini söylemek ve ülkenin ismini söylemek uygun değil. Dedi ki ben anlayamıyorum. Ne oluyor? Ben asla düşünemezdim. Bizim kavmimiz Ahmediye cemaatinin bir halifesine öyle hizmet etmeye nasip olacak kendisine ve öyle sevgisini belli edecek. Ben asla onu düşünmüyordum. Benim gördüğüm burada hükümetin liderlerine karşı olanı gördüm. O da maddi gözüyle oluyor. Bunun dışında başka birisine karşı ben görmedim. Bana dahi anlattı. Bunda bizim cemaatimizin çabasının neticesi değil. Olan gayipten oluyordur. Ve hayret verici bir şekilde oluyordur. Bu Allah-u Teala tarafından idi bu. Onun yarattığıydı bu. Sonra 4. Halife Rahimahullah diyor. Pakistan hakkında bir seferinde zikrederek bazı kötülüklerini alamet ettiydi. Mesela videonun yanlış kullanışı neticesinde o kötülükler ortaya çıktı. Ben bir hutbede ilan ettiydim. Bazı kötü gelenekler oluşuyor. Kavmimin ahlakları yozlaşacak ve barış yok olacak. Karı kocanın ilişkileri yozlaşacak ve onların alakaları bozulacak. Asla bu böyle eğilimin yerlenmesine asla izin vermeyin. Pakistan'dan gelen mektuplardan Amirul Mu'minin diyor ki benim kalbim Allah-u Teala'nın huzurunda secde ediyor ve tekrar secde ediyor.
Bazı kötülere yakalanmış olanlar açık olarak bana yazdılar. Biz kötü işlere daldıydık. Allah-u Teala'nın lütfudur. Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaatine bağlı ve diğer sizin sesiniz bize ulaştı. Bütün bu putları kırarak evlerimizden dışarı attık. Ve diyor ki cemaatin içinde iyiliğe lebbek demenin aslında bu sadakat ruhudur. Ve sadakatin bu ruhu bir yalancı asla dünyada yaratamaz. Sonra benim zamanım diyor Emirül Müminin, ona gelelim. Nijerya 2004 senesinde ben tur yaptıydım. 2 günlük önce program yoktu. Tesadüfen ve mecburen oluştu. Çünkü oradan uçak alacaktık. Fakat oraya gidince hissettim. Buraya gelmek pek gerekliydi. Ben gelmeseydim yanlış olurdu. Belli bir zaman müddet önce ben Nijerya cemaatinin celsası olduydu. Ve insanlar büyük sayıda celsaya katıldılar. Düşünülmüyordu ki benim gitmem üzerine uzak yerlerden insanlar gelebilecekler. Fakat yalnız 2 saat için benimle görüşmek için geldiler. Ve aşağı yukarı 30.000 insan orada buluştu. Ve onların ihlas ve vefa manzaralarını biz gördük. Unutulmazdır onlar. Görülmeye değer idi. Hilafete karşı ihlas alakaları ve sevgileri beyan edilemez. Hiçbir zaman halifeyi görmediler onlar direkt olarak. Gördüler, öyle beyan ettiler ki insan hayret içinde kalır. Dönüş zamanında, duada bazı bayanlar ve erkekler o kadar hissiydiler ki öyle çırpınıyorlardı ki insana hayret eder. Bu sevgi yalnız Allah-u Teala yaratabilir ancak. Ve Allah-u Teala'nın rızası için olabilir ancak. Mollalar derler ki biz Afrika'nın filan ülkesinde cemaatin misyonunu kilitledik. Filan yerde bize söz verdiler ki misyonu biz kapatacağız. Şunu yaptık ve bunu yaptık. Atıyorlar. Fakat birisi onlara desin ki sorsun bu ihlas ve vefa oradaki insanların gösterdiği ve bu çehreler emtiyede şimdi dünya insanlarına dahi gösteriyorlar. Biz dahi kendimiz gördük oraya giderek. Bu hepsi nedir bu? Bunların hepsi. Bu misyon kapatmanın neticesi midir? Her neyse. Bunlar atacaklar yalan şeyler söylesinler fakat atsınlar. Bizim imanımızı bunlar kuvvetlendiriyor ve artmasına sebep oluyor bunların bu lafları. Gana'nın turuydu. Orada Allah-u Teala'nın lütfuyla 2008 senesindeki tur idi. Orada cemaat bir toprak satın aldı. Aşağı yukarı çok geniş bir yerdir. 500 ekara yakın. 2000 dönüm. Orada celsa vardı. Beyanlar orada oluştuydu benim gitmemden önce. Ve o yeni yerde bir poultry farm vardı. Bir tavuk çiftliği. Onu değiştirerek cemaat orada celsa için ve bir ev dahi hazırladıydı. Pencere ve kapıyı. Fakat buna rağmen orada yer az idi. Fakat yerin az kıtlığına hiç kimse şikayet etmedi. Hiç şikayet etmediler. Oraya gelmiş olan insanlar birçok kimse oradaydılar. Çok zengin kimseler, ticaret sahibi kimseler, okullarda hoca olan ve diğer güzel iş yapanlar. Eğer onlar yer bulmadılarsa dışarıda bir saf sererek orada uyudular. Gani'nin kavminde sabır vardır. O günlerde sabır gösterdiler özellikle.
Birisi कहानियों गाँव में सफर है bir iki kişiye sordu. Dışarıda yatılı olan. Siz çok sıkıntı görmüş olacaksınız. किसी ने Dediler ki biz एक दो ऐसे लोगों से पूछा jalsa dinlemek için geldik. बाहर पड़े हुए थे Ve halife var iken jalsa oluyor jalsa. 2 gün sıkıntısıyla ne fark eder sıkıntısı? ऐसा सुनने आए हैं Biz mutluyuz और खलीफा वक्त की ki biz jalsaya katılmamızı bize Allah-u Teala nasip etti. हम खुश हैं Burkina Faso'dan dahi oraya geldiydiler. कि अल्लाह ताला ने Komşu ülkelerden geldiydiler. Ben öğrendim. Burkina Faso'dan gelen büyük bir delege geldiydi. Onlar yemek bulamadılar bir seferinde. लगा 3000'e yakın idi onların sayısı. En fazla yabancıların sayısı oradan geldiydi. 300 hizmetçiler bisiklet üzerinde dahi geldiydiler. बड़ी तादाद नहीं की थी जो 1600 kilometrelik mesafeyi yaparak. Ben oradaki müballige dedim ki onlar yemek bulamadılar, mazeret et. Ve gelecekte bunlara iyi bakınız. बहरहाल Onlara mazeret mesajı onlara ulaştırıldı. खाना नहीं मिला Onlar cevap verdiler. और आइंदा इनका ख्याल भी रखा Biz başka bir gaye için geldik. Biz onu elde ettik. Yemek ne? Biz her gün yemek yiyoruz. Halbuki fakir insanlar her gün zavallı ne yiyorlar? आए थे Şu anda yediğimiz yemek her gün bulunmuyor. जो खाना उन्होंने कहा Burkina Faso'nun cemaati o kadar eski değil. वो रोज रोज कहाँ मिलता है Şu anda dahi ben Tur'a gittiğim zaman 15 sene eskiydi. Şimdi 30 sene eski olmuş olacak. Fakat ihlas ve vefa ve sevgi de onlar ilerliyorlar. वो 10-15 साल पुरानी थी अब O insanlar. Fakirlik o derecededir ki क्लासों वफा bazı kimseler bir elbise vardı. की करते चले Aynı elbiseyle 3-4 gün 5 gün bir haftayı geçirdiler ve daha sonra yolculuk dahi yaptılar. Başka elbiseleri dahi yoktu. कोई कपड़े उनके पास Para biriktire oraya ulaştılar. Hilafi Jübilesi'nin toplantısıdır ve halife varken oluyordur. Onun için mutlaka ona katılmalıyız. जलसे पर पहुंचे थे İşte bu sevgi Allah-u Teala dışında kim yaratabilir? इसलिए हमने इसमें जरूर शामिल होना है Hizmetçiler bisikletler üzerinde geldiydiler. Onun ihlası şundan tanınıyor. कौन पैदा कर सकते हैं Değişik yerlerde konaklayarak 7 günde yolculuk yaparak oraya ulaştılar. इसका अंदाजा भी इस बात से होता है O bisikletçiler arasında 50-60 yaşındaki kimseler dahi vardı. 7 दिन मुसलसल सफर करते रहे और यहाँ पहुंचे Ve 13-14 yaşında 2 çocuk dahi vardı. 50-60 साल की उम्र के लोग भी थे बाज Oranın Sadr Hudamul Ahmadiya के 2 बच्चे भी शामिल Sadra birisi sordu nasıl oldu? Çok zorluk olacak cevap verdi. Dedi ki वहाँ के सदस्य ilk Müslümanlar İslamiyet için çok büyük özveride bulundular. बड़ा मुश्किल हुई Biz istiyorduk ki तो उन्होंने जवाब दिया bizim hudamlar dahi her çeşit özveri için hazır olsunlar. Biz istiyorduk ki Hilafet Jübilesi konusunda öyle bir program yapalım ki भी hilafete karşı olan ihlas ve vefa belli olsun. और हमारी ख्वाहिश Ve biz halifeye के खिलाफत जो söyleyelim ki biz özveri için hazırız. Ve her के साथ हमारे इखलास meydan okumasına razıyız. हम खलीफा वक्त के Her çeşit eziyete कि हम कुर्बानी karşı durmaya razıyız. Televizyondaki birisi sordu bisikletçilere sizin bisikletçiler Avrupa'daki bisikletler gibi bozuk eski köhne bisikletlerde nasıl yolculuk yapacaklar o kadar uzun? Cemaat temsilcisi dedi ki tabii ki bisikletlerimiz köhnedirler. सफर करेंगे Ancak तो जमाती imanımız ve azmimiz çok kuvvetlidir. Biz hilafetin mükafatına şükran etmek için bu yolculuk yapıyoruz. लेकिन ईमान और Ve Nasyonal Televizyon bu haberi neşretti. Başlangıcı dahi televizyon şöyle yaptı. सफर इख्तियार कर रहे हैं Başlık şöyle okundu. Allah-u Teala'nın rızası uğruna hilafet jübilesi için टीवी ने Vaga'dan Akra'ya kadar. Vaga Burkina Faso'nun başkentidir ve Akra
Gana'nın başkentidir. Vaga'dan Akra'ya kadarki yolculuk. Dedi ki bisikletler köynedir fakat iman çok kuvvetlidir. Bu gazete bunu yazdı. Başlık. Bu Ahmediler doğuştan itibaren Ahmedi değildirler. Eshabların evladı değil bunlar. Binlerce kilometre uzakta oturanlar öyle bölgelerde bazı kimseler yaşıyorlar ki orada yol asfalt değil. Bazı yerlerde asla yol yoktur. Fakat bunlar birkaç sene önce Ahmedi cemaatini kabul ettiler. Ve öyle yerde yaşayan kimseler ki orada su ve elektrik dahi yoktu. Birkaç sene önce Ahmedi cemaati kabul ederek ihlas ve vefanın o kadar güzel örneklerini gösterdiler ki insan hayret eder. Bazı yerlerde ihlas onlara çok perişan yapmıştır. Fakat Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek kölesinin cemaatine girerek ihlas onlarda oluşmuştur. Ki her nerede din sorusu olursa, her ne zaman soru oluşursa orada onların azimleri taş gibi kuvvetlidir. Her özveri için hazırdırlar ve sevgiyle doludurlar. Onun için daima dua etmemiz lazım. Allah-u Teala onların ihlas ve vefalarını daha da çoğaltsın ve hepimizin ihlas ve vefasını çoğaltsın. Burkina Faso'dan bir dost dedi, İsa Bey. Dedi ki ben 2005 senesinde biat ettim. Ve 3 sene olduydu sorulduğu zaman. Fakat bugün ben öğrendim ki ben neyim ve ne kadar şanslıyım ve neyi elde ettim. Mutluluğu belli oluyordu beyanından. Çünkü ben halifeyi gördüm ve mülakat yaptım. Bazı kimselerin hilafete karşı sevgisi gözlerinden yaşlar şeklinde akıyordu gözlerinden. İhlas ve vefa budur ki daima o cemaatlerde vardır. Geçen sene bir fitne uyandırıcı bir zat yüzünden bir yanlış ele geçirerek onu fitne uyandırmaya çalıştı. Bazı cemaatin ihlas sahibi kimseleri dahi ihlas idiler fakat gençler onun sözüne kandılar ve onların tavrı çok değişti. Ahmedi diyorlardı kendilerine fakat nizamdan uzaklaşıyorlardı. Her neyse ben Mali'den bir muballi oraya gönderdim. Yerel idiler onlar. Muaz Bey oraya giderek onlara akıl verdi, nasihat etti ve dedi ki siz bir taraftan diyorsunuz ki bir hilafete büyük alakamız var ve diğer taraftan nizamdan uzaklaşıyorsunuz. Bu doğru değil. Hemen hemen hepsi af mektuplarını yazmaya başladılar ve dediler ki biz bir hata yüzünden, yanlış düşünce yüzünden, terbiyenin eksiklik yüzünden kandık. Hilafete karşı tam sevgimiz vardır. Ve asla hilafetten ayrılmayı asla düşünemeyiz. Tekrar Allah-u Teala'nın lütfuyla cemaat nizamının parçası haline geldiler. Terbiyenin eksikliği vardı. Her nerede onlara his edildi, hatalarını anladılar ve hilafete kamil vefa gösterdiler. Dediler ki biz ayrı idiysek yine hilafetten biz ayrı değildik. Bazı görevlilerden ayrıldıydık. Her neyse. Bu onların vefa ve ihlaslarının seviyesi budur. Alakaları böyledir. Aynı şekilde Gambiye'den gelmiş olanların da durumu öyleydi. Fil dişi sahilinden geldiler. Diğer ülkelerden geldiydiler. Herkes kendi şeklinde ihlas ve vefa ve özveride ileri seviyedeydi. Gana'da bir toplantı esnasında Celsa'da ben daha önce de beyan etmiş bulunuyorum. Uzun mesafe vardı. Celsa'dan bizim ikamet yerimize kadar yol kıvrak idi. Engebeli. Orada kadınlar, erkekler duruyorlardı. Kadınlar çocuklarını taşıyorlardı ve selam ettiriyorlardı. Bir sevgi gösteriyorlardı.
sevgi onların gözlerinden akıyordu. बच्चों को उठाया Kadınların sayısı aşağı yukarı 4000 idi Cübile Celsası'nda. Ve hepsi hilafete ihlas ve vefa gösteriyorlardı. Ve onların sevgisi onların gözlerinden, tavırından, yüzlerinden, şekillerinden akıyordu. Bunlar kendi namazlarının korumasını da biliyorlardı. Namazlarda ve teheccüdlerde hiç aksatmadan katıldılar. Namazlara ve teheccüd namazına dahi. Nijerya'da ben gittim. Söyledim daha önce 2 gün için gittiydim. 2 seferinde ben Benin'den gittim oraya. Yahut ilk defa her neyse yolda bir yer vardı. Orada durmalıydık. 2004 senesinde galiba. Önce program yoktu. Sonra dediler ki yeni cami yapılmıştır, bakın ona. Orada insanlar mevcut idiler. Onların hepsi erkekler, çocuklar tokalaşmak istiyorlardı. Kadınlar istiyorlardı ki yakından beni görsünler, halifeyi. Zamanın kıtlığından dolayı tokalaşmak mümkün değildi. Fakat her kim zor kullanarak tokalaşabildilerse tokalaştılar. Bu kalabalıkta bizim kafilenin adamın birisi bir kadına dedi ki biraz geri çekil. Bir baskı vardı bir zamanlar. O öfkeli bir şekilde kadın geldi. Ve o adamı belki dışarı atacak gibi görünüyordu. Sen kimsin? Benim ve halifem arasındaki engel olmaya çalışan. İşte onların hisleri böyleydi. Belli bir müddet sonra ben dedim ki sessiz kalın ve oturun. Orada yüzlerce insan sessiz kaldılar ve hemen yere oturdular. İşte onların hilafete olan sevgileri budur. Alakaları. Amerika dünya zannediyor ki orada yalnız maddi düşünceli sahip kimseler vardır ve din ile alakaları azdır. 3. Halife Rahimahullah dahi bir olaydan bahsetti. Nasıl bir seferinde bir tehlike üzerinde mektup aldıydım. Dışarı çıktılar cemaat. Oradaki 2 security uzmanları Ahmedi'ydiler. Kendileri geldiler. Ve bütün gece dışarı kalarak koruma görevini yaptılar. Her neyse onlarda dahi ihlas vardır. Benim turum esnasında her ne zaman ben oraya gittiysem daima ihlas ve vefa gösterdiler. Burada dahi delegeler geliyorlar. Bunu gösteriyorlar, belli ediyorlar. Nasıl hilafeti sevdiklerini belli ediyorlar. Ve onların ameli şunu reddediyor ki onlar yalnız maddiyatta meşguldurlar. Gençler, görev yapanlar, mustakil benimle birlikte kalarak zamanını geçirdiler. Yolculukta benimle beraber kaldılar. İşlerini, görevlerini tehlikeye attılar. Bakmadılar. Öyleydiler ki anlattılar. Bizim işlerimiz başladıydı. Celsa için izin vermiyorlardı. Biz işi bırakarak geldik sizinle görüşmek için. Kanada'nın gençleri vardır. Onların tavrı budur. Gençler derler, kadınlar. Dünyada Amerika olsun, Kanada olsun, başka bir ülke olsun her yerde ihlas ve vefanın örnekleri vardır. Ve bu ihlas ve vefa hiçbir insanın çabası onu yaratamaz. Birkaç sene önce Almanya'da ben bir hutbe okuduydum. Orada hilafetin de olan itaat ve vefa konusunu beyan ettiydim.
yalnız Almanya için değil herkes için idi. Olmalıdır da. Fakat और वफा oranın durumundan dolayı bazı örnekler verdiydim Almanya'dan. सिर्फ जर्मनी वालों के लिए नहीं था, Her neyse bunun üzerine dünyadaki Ahmediler लेकिन tepki gösterdiler ve hemen hilafete kamil itaat ve tam vefa gösterdiler. Almanya'da dahi aynı şeyi beyan ettiler. Özellikle कामिल इताअत şunu beyan ettiler Almanya'da bazı kimseler. Aramızdan bazı kimseler, görevliler. खास तौर पर Bazı इस बात पर hidayetleri, direktifleri tevcih ediyorlar ve yeni anlam çıkarmaya çalışıyorlar. Bundan sonra yapmayacağız ve dua ederim. Bundan sonra daima böyle yapsınlar ve bütün dünya böyle kalsın. Ürdün'den Kasım Bey vardır. Diyor ki Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğunun en güzel ve yüce delili şudur ki Allah-u Teala hilafetin sevgisini ve itaatini benim kalbimde yaratmıştır. Birkaç sene önce ben biat kararını verdim. Kalbimde bir düşünce ortaya çıktı. Acaba gerçekten cemaat şu ana kadar haklı mıdır? Ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın gayesini tamamlıyor mu, tamamlamıyor mu? O ana kadar ben hilafeti asla bilmiyordum. Bunun üzerine Allah-u Teala bir rüya gösterdi bana. Bana gösterdi ki Halifetul Mesih selameti ve barışı yayıyor ve kavga edenler arasında karar veriyor. Diyor ki ben elimi sizin elinizin üzerine koydum. Mektup yazıyor bana. लड़ाई झगड़ा करने वालों के दरमियान Ve yüzü öptüm. O zaman sizin şefkatinizi ben hissettim ve kalbimde sizin için çok olağanüstü bir sevgi oluştu. O gün geçtikçe daha da çoğalıyor. Ben tecdid yenilemek istiyorum biatimi ve sizden uzak olan her kimseden bizar olduğumu beyan ediyorum. Sonra Bulgaristan vardır. बैत करना चाहता हूँ Orada bizim muhaliflerimiz her çeşit muhalefet yaptılar. Uzun zaman sonra cemaat şimdi orada kayıda geçilmiştir. Önce kaydı iptal edildiydi. Bazı Ahmediler oradaki Bulgaristan'ın müftüsü hırs vererek cemaatten inkar etmek için dahi söyledi. Fakat Allah-u Teala'nın lütfuyla bütün Ahmediler लालच वगैरह देकर yalnız imana bağlı kalmakla kalmayıp eskisinden daha fazla ihlas gösteriyorlar. तमाम अहमदी Ve Ahmediye hilafetine karşı vefalarını gösteriyorlar. Bir bayan vardı. पहले से बढ़कर 3 kişi onun yanına gittiler ve cemaaten inkar etmek अहमदियों के साथ ve kendilerine birleşmeleri konusunda biz sana yardım edeceğiz dediler. O bayan फास्तीन अफराद गए mücahide और जमात kuvvetli bir şekilde dedi ki और अपने Ahmediyet doğrudur का कमरा ve ben halifem ile görüştüm geldim. Ve ilk olarak Allah-u Teala bana बड़े जोर से कहा 3-4 rüya göstermiştir ve bana söylemiştir ki bu cemaat doğrudur. Onun için şimdi bunu terk etmek şimdi artık ने मुझे तीन asla ben onu düşünemem. और बता दिया है Benim बात सच्ची है muballik incharcı bugünlerde bana yazıyor. जो इस छोड़ Nev Mubayil'in celsasında bir Nev Mubayil Razak Bey बेनीन के temsilcilik yaparak Nev Mubayil'lere dedi ki लिखते हैं dünya nizamında birinin meselesi olursa şefinin yanına gidiyor. रजाक साहब Olmazsa valiye gidiyor, meğer belediye başkanına, sonra bakana gidiyor, sonra cumhurbaşkanına gidiyor. O da नाम बात बने sizin sözünüzü dinlesin ya dinlemesin, iş yaptın yapmasın belli değil. Fakat Ahmedi cemaatin nizamı kemaldır. ममलिक के पास Cemaatin Ahmediye'nin yanında halife vardır. Her bir insanın sözünü anlıyor. करे या ना करे Her renk ve renge sahip olanların कमाल है veriyor. Hilafetin bereketidir. Ahmedi hilafetini. Biz Kur'an okumaya başladık. हर रंग Ve और को नवाज Resulullah Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem getirdiği İslam bugün şimdi bize ulaşmıştır. हम कुरान पढ़ने लग गए हैं Fransa'dan Leyla Hanım Bey diyor. Hanım diyor. Ben 2017 senesinde biat ettiydim. Her sabah sizin mektubunuzu okuyorum ki benim hayatımı değiştirmiştir. Sizin korumanız için ben her namazda dua ediyorum. Şimdi dua Allah-u Teala tarafından bu kendi istek kendisinin kalbinde doğmuştur. Biatten sonra yeni bir insan oldum. ये दुआ की तारीख भी अल्लाह ताला की तरफ से पैदा की हुई Mali regionundan muballik yazıyor. Bizim bir cemaat kolunun bir üyesi Abdurrahman
vardır, vefat etti. Şimdi belli bir müddet sonra önce çocuklarını toplayarak vasiyet etti. Eğer ben genç olsaydım ve yürüyebilseydim cemaatin merkezine giderek orada otururdum ve cemaat bana hangi iş verirse onu yapardım. Çocuklarına nasihat etti. 2 aylık çandası bakidir. Hayatında daha sonra insan belli olmaz. Mutlaka eda edilsin. Ki ben borçlu olarak bu dünyadan ayrılmayayım. Üçüncüsü evladına nasihat etti. Hilafete daima vefalı kalın. Vefasızlık yapmayın. Ve daima çanda vermeye devam edin. Gambiya'nın amiri yazıyor. Bir bayan vardı, Rahmet hanım biat etti. Allah-u Teala'nın yolunda özveriden bahsedildi. Hemen yoz dilası verdi. Küçük bir bakaliyesi var. Kendi haysiyetinden daha fazla çanda veriyor. Ve dedi ki ben yalnız Allah ve halifenin sevgisini istiyorum. Bu alaka vardır. O yüzden ben veriyorum. Allah-u Teala'nın rızası uğruna ben özveride bulunuyorum. Tacikistan'dan bir dost var. İzzet Aman Bey. Diyor ki benim annem 72 yaşındaydı. Çok hastalandı. Kalp ve zihin yüzünden hastaydı. Fakat bu hastalık yüzünden çok zayıf düştü. Ve doktorlardan biz bir tür akrabalara dedik ki artık ümit kalmamıştır. O zaman ben mülakat yapacaktım Amirul Muminin ile, halife ile. Mülakat olmuştu ve ben kesin biliyordum ki ben dua için söyleyeceğim. Allah-u Teala mutlaka duanızı kabul edecek. Diyor ki her neyse ben yazdım. Dualarla birlikte homeopatik ilacı dahi benim elime geçti ve anneme verdi ve annem iyileşti. Ve şu anda benim annem o mektup yazdığı zaman 79 yaşındadır. Hac niyetinde dahi vardır, niyeti vardır. Ve bu ilafetse olan alaka ve duaların neticesidir. Allah-u Teala ona hayat vermiştir. Allah-u Teala iman ve yakin yaratmak için bu gibi manzaraları gösteriyor ki söylesin ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam her ne buyurduysa Allah-u Teala tarafından nidi ve doğruydu. Bir Ahmedi çocuğun sevgisinin olayı Halife Tahir Nadim Bey yazıyor. Türkiye'nin turu esnasında bir Ahmedi'nin evine gittik. Orada oturur oturmaz 3-4 yaşındaki çocuğu geldi ve selam vererek benim kulağıma bir şey fısıldadı. Dedi ki ben Amirul Mu'minine mektup gönderiyorum. Siz götürür müsünüz? Ben dedim ki evet götürürüm. Neden götürmeyeyim? Bunun üzerine hemen bir kağıt üzerinde 2 eğri büğrü çizgi çizdi. Dedi ki ben de sordum ne yazdın? Dedi ki ben yazdım. Amirul Mu'minin huzur ben sizi çok seviyorum. O mektup bana verdi, onun cevabı dahi gitti. Benim tarafımdan, adım benim tarafımdan çocuğa. Çocuğa cevap verildi. Babasına göre o ve bütün ev ailesi onunla mutluluğu görülmeye değerdi. Bu Türkiye'de ki bir çocuktan bahsediyor. Aynı şekilde Makedonya'nın muballig incharge'ı yazıyor. Başka bir çocuğun örneği geçenlerde Bosnia'nın turu esnasında bir arkadaşla tanıştım. Tebliğ konuşması yaptım. Pakistanlıydı. Mülakatlarımız devam etti. Dedi ki belli bir müddet önce ben Dubai havaalanında bir Ahmedi aileyle tanıştım. 3-4 yaşındaki kız diyordu ki hepimizin namaz kılmamız lazım ve doğru söz söylememiz lazım. Ben öğrendim. Bu aile Ahmediye cemaatindendir. Ben o kıza sordum. Sizin hayatınızın en büyük arzunuz nedir? Dedi ki Londra'da sevgili huzur ile görüşmek istiyorum.
Diyor ki bu söz benim üzerimde çok büyük etki yaptı. O kadar küçük yaş ve onun en büyük arzusu halife ile görüşmektir. Aynı şekilde bugünlerde çocukların bir oyunu vardı. Ben dedim ki oynamamalısınız. Bazen kötü alışkanlık haline geliyor bu. Anne babalar perişan oldular. Nasıl biz çocuklara mani olacağız? Fakat çocukların anne babaların çoğu bana yazdılar ki mutlularınız dinledikten sonra çocuklar kendileri dediler. Şimdi halife tarafından gelmiştir ki oynamamalıyız. Onun için biz oynamayacağız. Ve hala şimdi ben mektup alıyorum. İnsanlar yazıyorlar. Biz şu kadar zaman için bu oyun oynayabilir misiniz? Yani his vardır. Halife ile olan alaka yüzünden onu aldatmamalıyız. Ve halifenin sevdiği işi yapmalıyız. Hendoros'un Muballi yazıyor. Yerel bir Ahmedi Parsi Moryo değişik meselelere baş başaydı. Onun durumunu görerek dedim ki dua için mektup yaz. O mektup yazdı. Çünkü onlar meseleleri kendiliğinden çözülmeye başladı. Diyor ki bundan ben gaybi bir kuvvet buldum ve hilafete yakinim ve güvencem daha da artmıştır. Morocco'dan Gafari Bey vardı. Diyor ki benim kalbim Allah-u Teala şükrediyorum ki bana hidayet vermiştir. Sizi görünce ben çok mutlu oluyorum. Büyük, acayip bir his oluyor. Ben sizinle beraber oturmadım. Sizinle direkt olarak konuşmadım. Şüphesiz bu Allah-u Teala'nın verdiği gerçek sevgidir. Allah-u Teala kendinize yardım etsin. Sonra İman Hanım vardır. Yemen'den. Diyor ki ben huzurdan kendimden ve çocuklarımdan ve herkesten daha fazla huzuru seviyorum. Benim kalbimin tesellisi oluyor bununla. Sonra ben umuyorum İnşallah Teala durum iyileşecek. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın geliş gayesi ve hilafet şu için vardır ki yozlaşma iyileşsin ve bizim kalplerimiz umut dolu olsun. Benim durumum öyledir ki nasıl Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurduydu. Ya Rabbi eğer sen bizden gücenmiş değilsen o zaman biz hiçbir şey aldırış etmiyoruz. Ben Allah-u Teala'ya dua ediyorum. Biz şanslılardan olalım ki siz onları seviyorsunuz ve onların çocuklarını ailelerinden siz razısınız. Biz de onlardan olalım. Sonra Tevkik ve Tunisia'dan yazıyor. Biz sizi seviyoruz. Sizinle kayığınız üzerindeyiz ve sizden terbiye bulduk. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın pınarından içtik. Sizinle birleşmeden biz ıslah bulamıyoruz. Biz görmüyoruz ki yalnız temenna şudur. Bizim için şu densin ki filan bu mübarek cemaatin yüzünden başarıya ulaştı. Allah-u Teala verdiğimiz sözü tamamlamamızı bize nasip eylesin. Dua rica ediyoruz. Her neyse bu birkaç örnek ben ileri sürdüm. Şunu elbelli ediyorlar. Kalplerde ihlas ve vefa Allah-u Teala yaratıyor. Ve hiçbir dünyadaki güç bunu zorla alamaz. Mesih Maud Aleyhisselam buyurduydu. Allah-u Teala'nın sözlerinin tamamlandığını siz göreceksiniz. Allah-u Teala dua ediyorum. Allah-u Teala bu sözlerin tamamlandığını görmemizi hepimizin çoğumuz onu görelim. Allah-u Teala'nın verdiği sözlerin tamamlandığını. Şimdi emtia konusunda bir ilan yapmak istiyorum. Bu da bir Allah-u Teala'nın bir verdiği bir söz idi. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın mesajı dünyaya ulaştırmak için idi. 27 Mayıs'tan itibaren hilafet gününden itibaren
yeni sırayla kanallar başlatılmıştır. Onların detaylarını söylüyorum. Başlangıçta Amerika'da bazı biraz zorluklarla tabii baş başaydık fakat şimdi hal olmuş olacak. Her neyse nizam ile birlikte biz başlattık. Size söylemek istiyorum. Değişik regiondan itibaren 8 kanala bölüştürdük. MTA 1, birinci Ahmet MTA. Bu kanal Avrupa ve İngiltere için olacak. Bunun asıl dili İngilizce ve Urdu olacaktır. Bu kanalda İngilizce ve Urdu programları neşredilecek. Ayrıca diğer programlar dahi Urdu ve İngilizce tercüme ile neşredilecekler. Canlı programlar dahi bu MTA 1'da World olarak bütün kanallarda dahi neşredilecek. MTA 2 Avrupa, MTA 2 bu Avrupa ve Middle East yani Orta Arap ülkeler için İngilizce, Türkçe, Fransızca, Persçe birçok dil söyledi Emirül Müminin. 2'şer saatlik program vardır. Diğer dillerde bu dahi buna yüklenecek. Aynı artırılacak. MTA 3 Al Arabiya. Bu kanal aynı şekilde şu anda olduğu gibi devam edecek. Bu kanalın asıl dili Arapça olacak. MTA 4 Afrika. Bu kanal Doğu Afrika ve Batı Afrika'nın seyircileri için olacak. Bu kanalın asıl dili İngilizce, Fransızca ve Swahili olacak. Ve bunların programlar neşredilecek. MTA 5 Afrika. Bu Batı Afrika ülkeleri için olacaktır. Seyirciler için. Bu kanalın asıl dilleri İngilizce olacak. Bunun dışında Kreol, Hausa, Shui ve Yoruba dillerinde dahi programlar neşredilecek. MTA 6 Asya. Bu Asya sat üzerinde olacak ve Asya, Uzak Doğu, Endonezya, Japonya, Rusya ve Yeni Zelanda seyircileri için olacak. Bunun dilleri Urdu, İngilizce ve Endonezya dili olacak. Urdu, İngilizce, Bengalo, Paşto, Sindhi, Saraki, Farsi, Endonezyen ve Rus dilinde programlar neşredilecek. Daha önce dahi oluyor. Fakat biraz şimdi yeniden bölüştürüldük, yeni sıraya koyduk bu ülkeler için. MTA 7 Asya. Bu HD kanaldır. Hindistan, Pakistan, Bangladeş, Sri Lanka ve Nepal ülkeler için olacaktır. Bu kanalın dilleri Urdu, Bengali ve Hindi olacak. Bunun dışında Tamil ve Malayalam dillerinde dahi programlar verilecek. MTA 8 Amerika. Bu Amerika, Kuzey Amerika ve Kanada'daki seyirciler için olacak. Daha önce de devam ediyor. Biraz sırasını değiştirdik. Değişiklik yapıldı biraz. Aslında usul bakımında aynı şekilde daha önce cari olduğu gibi caridir. Her neyse bu MTA 8 Amerika adını verdik ona. Bunda Amerika, Kuzey Amerika ve Kanada'daki seyirciler için olacak. Kanalın dilleri İngilizce, Fransızca ve İspanyolca dillerinde dahi programlar verilecek. MTA'nın canlı programlar, MTA'nın şu programları her değişik kanallarda verilecek. Varul Mübariş ve Bengal program, MTA'nın bütün programlarda bunun tercümesi kanalların dillerine tercüme ettirilerek verilecek. Sonra MTA General Al-İslam Avrupa'da neşredilecek. Almanya'nın kelimeleridir. Horizon the Islam. MTA 1, MTA 1-2 Avrupa, MTA 4 Afrika.
ve MTA 5 Afrika'da bu kanalın Horizon the Islam MTA neşredilecek. Fransızcadır bu. 4 Afrika और MTA 5 Afrika पर Diğer dillerle birlikte tercümesi dahi verilecek. दिया जाएगा। Ve aynı şekilde İntikab-ı Sukhan programları साथ MTA 1'de ve MTA 2'de, MTA 6 Asya ve MTA 7 Asya'da neşredilecek. वगैरह का जो प्रोग्राम है Her neyse वो भी biraz değişiklik yapıldı kanallar bakımından MTA 6 एशिया पर और MTA ve 7 bazen होगा। yeni bir değişiklik yapılmayacak. Aynı şekilde yalnız yeni isimler verilmiştir. Bu bakımdan her neyse Allah-u Teala bu yeni nizama bir bereket versin इसी तरह ये नाम ve bunu MTA'yı eskisinden daha fazla İslam'ın gerçek mesajını dünya insanlarına ulaştırma kendisine nasip eylesin. Amin. MTA को पहले से बढ़कर इस्लाम का हकीकी पैगाम दुनिया को पहुंचाने की तौफीक अता फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.